Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi aengx maaih ziangh hoc duqv cuotv daaih caux jienv mienh muoz-doic mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv YouTube. Ih hnoi nyei se mbuo hoqc taux Gong-Zoh da'10 zaang. Mienh muoz-doic mbenc ziangx meih mbuo Ging-Sou zuov jienv hitv dangh mbuo hoqc bieqc Gong-Zoh da'10 zaang. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih noic diev gapv jienv hnyouv gapv jienv za'eix juangc jienv naaiv hoqc Ging-Sou yiem naaiv YouTube. Se mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih dorh jienv mbuo hoqc, haih bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo haih jangx duqv Ziouv nyei kuv fienx. Singx Lingh se zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng dorh jienv mbuo hoqc. Hnangv yie gorngv wuov, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo se caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac camv nyei, caux Tin-Hungh jiu tong camv nyei. Mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei jauv naaiv camv maaih mbuo hoqc hiuv maiv nzengc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc hoqc jienv mingh mangc gaax Ging-Sou ninh haih maaih haaix nyungc njaaux mbuo, haih maaih haaix nyungc porv bun mbuo, haih maaih haaix nyungc bun mbuo bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Yie se yaac maiv zeiz gorngv haih cuotv daaih njaaux mienh muoz-doic oc. Meih mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Yie yaac zuqc hoqc zuqc hiuv nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo maaih noic diev caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv YouTube oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx la'kuqv tov mbuo zaqc norm like, zaqc share, zaqc subscribe bun, zaqc share camv deix. Hnangv yie gorngv wuov, share cuotv dongh mv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov, bun ninh mbuo yaac haih duqv, haiz, bun ninh mbuo haih duqv maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou, bun ninh mbuo haiz liuz yaac bun naaiv deix Ging-Sou waac orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv cuotv ninh mbuo you-nzauh, zorqv cuotv ninh mbuo naanc zingh oc. Share cuotv mingh bun dongh maaih deix mbuo Iu-Mienh maiv haih doqc sou doqc nzaangc wuov deix, fai maaih yiemc yaac haih doqc nyei yaac maiv kungx mingh zoux gong qiemx lorz nyanc lorz hopv norm baamh gen, mingh zoux gong la'haaix, mv baac ninh mbuo maaih โทรศัพท์, maaih phone, maaih điện thoại, bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc haih daaih bungx daaih haih duqv haiz, bun ninh mbuo maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou naaiv, mienh muoz-doic. Yie se yietc dauh wuov maiv cong-mengh mienh, mienh muoz-doic, yie gorngv jiex nyei. Yie se yietc dauh wuov buoz-baengc mienh, mienh muoz-doic. Mv baac yie doqc sou doqc deix lorngh dorngx dorngx nyei naaic, nzunc baav mangc nyei ninh gorngv mv cuotv nzuih ngaengc, mienh muoz-doic. Yie se duqv paaix i nzunc m'nqorngv oc. Yie aengx gorngv deix dien heh naaiv maaih deix nziex muangx mv zuqc fai aengx paaix i nzunc sin. Ndie-sai gorngv mbuox hmuangx doic, yie naaiv mv haih zorc mv benx aqv. Dongh paaix m'nqorngv wuov nzunc oc. Liuz mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh aengx bun yie maaih ih hnoi zueiz jienv naaiv caux mienh muoz-doic mbuo juangc hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Naaiv se weic Tin-Hungh daaih. Paaix liuz daauh nzunc, yie duqv caux Tin-Hungh laengz nyei waac. Muangx ndie-sai gorngv daaih nor, daaih ndau wuov mv benx muangx nyei waac oc. Mv baac yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh haih zorc yie nyei nor, yie caux Tin-Hungh laengz jiex waac gorngv yie bun haih maaih maengc ziangh maaih jiex tauv lungh ndiev, yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv yie haih zoux nyei buonc yie zuqc zoux. Yie caux Ziouv laengz liuz, yie cingx daaih oix zuqc cuotv daaih taan Ging-Sou naaiv, mienh muoz-doic. Maiv zeiz yie haih daaih njaaux mienh muoz-doic mbuo oc. Meih mbuo ginv longc zuqc wuov deix, haaix joux haiz mv benx longc nor, meih mbuo goiv zuqc mingh. Tin-Hungh naaiv se za'gengh nernh haic nyei, gengh zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mv baac mbuo ganh ndau wuov maiv nitv Tin-Hungh. Yie yaac yietc dauh ngaengc Tin-Hungh nyei mienh, mienh muoz-doic, mv baac Tin-Hungh zungv zorc diev longx daaih. Yie yietc dauh maiv puix Ziouv nyei mienh, mv baac ninh zorc diev longx daaih. Yie hnamv daaih Tin-Hungh haih zorc diev longx nor, Tin-Hungh haih zorc duqv meih mbuo longx nyei, mienh muoz-doic. Gorngv deix dien naaiv oc. Ok, mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc. Hnangv yie gorngv wuov, lomh nzoih gapv jienv qaqv, gapv jienv hnyouv, gapv jienv za'eix, caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, meih mbuo koi ziangx Ging-Sou fai? Koi ziangx nor mbuo mangc bieqc naaiv Gong-Zoh da'10 zaang oc, mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv mbuo hoqc bieqc Ging-Sou aac, Gong-Zoh da'10 zaang domh nzaangc ninh gorngv, Bide zunh doz bun Janx muangx. Bide zunh doz bun Janx muangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. bun mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh da'10 zaang da'1 yiemc. Si^saa^li^yaa Zingh maaih dauh Lomaa Janx, mbuox heuc Ko^ne^li^atc. Ninh zoux dauh dongh mienh heuc I^ndaa^li wuov guanh nyei baeng-bieiv gunv 100 dauh baeng. Gong-Zoh da'10 zaang da'2 yiemc. Ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh yaac cuotv fim tengx Yiutai Fingx nyei mienh jomc mienh camv nyei, yaac zanc-zanc daux gaux. Gong-Zoh da'10 zaang da'3 yiemc. Maaih hnoi njiec aanx leih maiv go buo norm ziangh hoc, Ko^ne^li^atc buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc yaangh, buatc duqv mengh nyei. Fin-mienh bieqc daaih gorngv mbuox ninh, Ko^ne^li^atc aah! Gong-Zoh da'10 zaang da'4 yiemc. Haeqv, Ko^ne^li^atc gamh nziex haic, nuqv-nuqv nyei mangc fin-mienh. Ninh naaic gaax, Ziouv aah! Haaix nyungc? Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac, yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei sic, ninh ziouc jangx taux meih. Gong-Zoh da'10 zaang da'5 yiemc. Ih zanc meih oix zuqc bun mienh mingh Yapv^fatv Mungv lorz dongh maaih mbuox heuc Simon Bide wuov dauh daaih naaiv. Gong-Zoh da'10 zaang da'6 yiemc. Ninh yiem koiv-hlen wuov dauh ndopv-zaangc Simon nyei biauv. Gong-Zoh da'10 zaang da'7 yiemc. Caux ninh gorngv waac nyei fin-mienh leih nqoi mi'aqv. Ko^ne^li^atc ziouc heuc i dauh ninh nyei bou caux dauh ninh nyei sin-hlen baeng daaih. Wuov dauh baeng yaac gan longx Tin-Hungh. Gong-Zoh da'10 zaang da'8 yiemc. Ko^ne^li^atc zorqv fin-mienh mbuox nyei waac gorngv bun ninh mbuo muangx, ziouc paaiv ninh mbuo mingh Yapv^fatv Mungv. Domh nzaangc Bide buatc hinc yaangh nyei sic naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh da'10 zaang da'9 yiemc. Da'nyeic hnoi ninh mbuo gan jauv mingh taux fatv deix Yapv^faa Mungv aqv. Lungh aav lamh aanx Bide faaux biauv-ngorh bingx laangh nyei dorngx daux gaux. Gong-Zoh da'10 zaang da'10 yiemc. Ninh haiz hnyouv sie nyei, oix nyanc hnaangx. Wuov zanc yiem biauv nyei mienh liuc leiz jienv lai-hnaangx. Bide buatc hinc yaangh nyei sic hnangv mbeix mbeix nor. Gong-Zoh da'10 zaang 11 yiemc. Buatc lungh gaengh nqoi, aengx maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv bungx njiec taux ndau. Gong-Zoh da'10 zaang 12 yiemc. Wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Gong-Zoh da'10 zaang 13 yiemc. Ninh aengx haiz qiex gorngv, Bide aah! Jiez sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Gong-Zoh da'10 zaang 14 yiemc. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aac, maiv horpc nyanc saah. Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. Gong-Zoh da'10 zaang 15 yiemc. Aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox ninh, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, maiv dungx funx maaih uix. Gong-Zoh da'10 zaang 16 yiemc. Hnangv naaiv buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ga'naaiv ziouc siou faaux lungh mi'aqv. Gong-Zoh da'10 zaang 17 yiemc. Bide buatc liuz naaiv deix hinc yaangh nyei sic, ninh corc hnamv maiv tong naaiv deix sic maaih haaix nyungc eix-leiz mv bei. Doix wuov norm ziangh hoc, Ko^ne^li^atc paaiv daaih nyei mienh naaic jienv daaih lorz buatc Simon nyei biauv, zungv souv jienv wuov laatc gaengh ndaangc. Gong-Zoh da'10 zaang 18 yiemc. Ninh mbuo ziouc heuc naaic gaax, Maaih laanh mienh mbuox heuc Simon Bide hitv naaiv fai? Gong-Zoh da'10 zaang 19 yiemc. Wuov zanc Bide corc hnamv maiv tong ninh buatc liuz wuov deix hinc yaangh nyei sic. Singx Lingh gorngv mbuox ninh, Muangx gaax, maaih buo laanh mienh daaih lorz meih. Gong-Zoh da'10 zaang 20 yiemc. Meih jiez sin daaih njiec aqv. Maiv dungx samh soqv gunv gan ninh mbuo mingh aqv, weic zuqc yie paaiv ninh mbuo daaih. Gong-Zoh da'10 zaang 21 yiemc. Bide ziouc njiec mingh mbuox wuov deix mienh, Yie se dongh meih mbuo lorz wuov laanh mienh. Meih mbuo daaih lorz yie maaih deix haaix nyungc jauv fai? Gong-Zoh da'10 zaang 22 yiemc. Ninh mbuo dau, Ko^ne^li^atc baeng-bieiv heuc yie mbuo daaih. Ninh zoux dauh kuv mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Yietc fingx Yiutai Mienh taaih ninh. Maaih dauh cing-nzengc fin-mienh daaih mbuox ninh oix zuqc tov meih mingh ninh nyei biauv weic bun ninh muangx meih gorngv nyei waac. Gong-Zoh da'10 zaang 23 yiemc. Bide ziouc heuc wuov deix mienh bieqc biauv caux ninh hitv wuov. Bide yiem Ko^ne^li^atc nyei biauv. Da'nyeic hnoi Bide mbenc daaih caux jienv ninh mbuo mingh aqv. Aengx maaih deix Yapv^fatv Mungv nyei gorx-youz yaac caux ninh mingh. Gong-Zoh da'10 zaang 24 yiemc. Aengx jiex daaih yietc hnoi, Bide mbuo mingh taux Si^saa^li^yaa Zingh mi'aqv. Taux wuov buatc Ko^ne^li^atc caux jienv hmuangv doic cien-ceqv aengx caux ninh heuc daaih wuov deix lorh gaeng doic yiem wuov zuov jienv ninh. Gong-Zoh da'10 zaang 25 yiemc. Bide bieqc biauv wuov zanc, Ko^ne^li^atc mingh zipv ziouc puoqv njiec ninh nyei zaux-hlen baaix. Gong-Zoh da'10 zaang 26 yiemc. Mv baac Bide ken ninh jiez sin yaac gorngv, Jiez sin daaih maah! Yie mv baac baamh mienh hnangv lorqc. Gong-Zoh da'10 zaang 27 yiemc. Bide caux Ko^ne^li^atc gorngv jienv waac bieqc biauv mingh ziouc buatc mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov. Gong-Zoh da'10 zaang 28 yiemc. Ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv, ei yie mbuo nyei leiz, Yiutai Mienh maiv haih bieqc Janx nyei dorngx, maiv haih caux Janx jiu tong. Mv baac Tin-Hungh bun yie hiuv duqv maiv horpc zuqc funx haaix dauh maiv cing-nzengc fai maaih uix. Gong-Zoh da'10 zaang 29 yiemc. Hnangv naaic, meih mbuo paaiv mienh mingh heuc yie daaih. Yie maiv naaic haaix nyungc ziouc daaih aqv. Ih zanc yie naaic gaax meih mbuo, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie daaih? Gong-Zoh da'10 zaang 30 yiemc. Ko^ne^li^atc gorngv, Zinh ndaangc biei hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc, se doix njiec aanx buo norm ziangh hoc nyei dorngx, yie yiem yie nyei biauv daux gaux. Liemh zeih maaih dauh mienh zuqv jienv lui-houx njang nyei youh youc wuov daaih souv jienv yie nyei nza'hmien. Gong-Zoh da'10 zaang 31 yiemc. Ninh gorngv, Ko^ne^li^atc aac, dongh meih tov Tin-Hungh wuov deix waac, Tin-Hungh haiz mi'aqv, yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Gong-Zoh da'10 zaang 32 yiemc. Meih oix zuqc paaiv mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz laanh mienh mbuox heuc Simon Bide daaih. Ih zanc ninh yiem wuov koiv-hlen, Simon ndopv zaangc nyei biauv. Gong-Zoh da'10 zaang 33 yiemc. Yie ziouc liemh zeih paaiv mienh mingh lorz meih. Meih ziouc daaih aqv, za'gengh longx haic. Ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Tin-Hungh nyei nza'hmien oix muangx Ziouv paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac. Domh nzaangc. Bide zunh doz naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh da'10 zaang 34 yiemc. Bide ziouc gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Gong-Zoh da'10 zaang 35 yiemc. Maiv gunv haaix fingx mienh, haaix dauh gamh nziex ninh yaac zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh ziouc zipv wuov dauh aqv. Gong-Zoh da'10 zaang 36 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv ninh jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei doz, dongh mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Yesu Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Gong-Zoh da'10 zaang 37 yiemc. Meih mbuo yaac hiuv duqv yiem Yo^han zunh mbuox mienh jiex wuom nyei leiz nqa'haav, yiem Gaa^li^li jiez gorn cuotv daaih gormx Yu^ndie Saengv nyei sic. Gong-Zoh da'10 zaang 38 yiemc. Meih mbuo yaac hiuv duqv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei jauv-louc, yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix Singx Lingh caux domh qaqv bun ninh. Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh ziouc mingh norm-norm dorngx zoux kuv sic yaac zorc longx yietc zungv zuqc mienv nyei hungh hoic nyei mienh. Gong-Zoh da'10 zaang 39 yiemc. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh yaac yiem Yiutai Mienh nyei deic-bung zoux nyei yietc zungv sic, yie mbuo buatc yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Mienh yaac zorqv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Gong-Zoh da'10 zaang 40 yiemc. Mv baac nqa'haav buo hnoi Tin-Hungh bun ninh nangh daaih ziouc hinc bun mienh buatc. Gong-Zoh da'10 zaang 41 yiemc. Maiv zeiz hinc bun dauh dauh mienh duqv buatc, kungx dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih tengx zoux zorng-zengx nyei mienh duqv buatc hnangv. Se ninh daic mingh aengx nangh daaih, yie mbuo duqv caux ninh juangc nyanc juangc hopv nyei mienh. Gong-Zoh da'10 zaang 42 yiemc. Ninh mbuox yie mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx bun mienh hiuv duqv ninh se Tin-Hungh paaiv daaih zoux siemv zuiz jien, siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz. Gong-Zoh da'10 zaang 43 yiemc. Yietc zungv douc waac mienh yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh sienx Yesu yaac kaux ninh nyei mbuox ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Domh nzaangc Janx zipv Singx Lingh naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh da'10 zaang 44 yiemc. Bide corc gorngv jienv waac wuov zanc, Singx Lingh liemh zeih njiec daaih yiem ninh mbuo dauh dauh muangx leiz nyei mienh nyei sin. Gong-Zoh da'10 zaang 45 yiemc. Yiem Yapv^faa Mungv gan Bide daaih wuov deix Yiutai Mienh, dongh sienx Yesu wuov deix mienh, za'gengh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh bun Singx Lingh Janx. Gong-Zoh da'10 zaang 46 yiemc. Ninh mbuo haiz Janx gorngv ganh nyungc waac, yaac ceng Tin-Hungh weih hlo. Gong-Zoh da'10 zaang 47 yiemc. Bide gorngv, Naaiv deix mienh zipv Singx Lingh hnangv yie mbuo nor. Wuov nyungc, maaih haaix dauh haih laanh jienv maiv bun ninh mbuo jiex wuom nyei leiz fai? Gong-Zoh da'10 zaang 48 yiemc. Ninh ziouc hatc ninh mbuo oix zuqc dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex leiz. Wuov deix mienh aengx tov Bide caux ninh mbuo yiem i ziex hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou da'10 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haic, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo maaih naaic diev lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv haic mienh muoz-doic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic orqc. Bun mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc sou yiem naaiv. Gong-Zoh Sou da'10 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv mienh muoz-doic aqv. Wuov da'nyeic hnoi, ga'njang hnoi fai mbuo borqv jienv naaiv mingh. Da'nyeic nzunc mbuo doqc bieqc Gong-Zoh Sou 11 zaang oc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong nyei mienh, bun mbuo dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei qaqv, zipv duqv Ziouv nyei Singx Lingh, zipv duqv Ziouv nyei cong-mengh, buangv eix buangv hnyouv nzengc, bun naaiv deix Ging-Sou waac haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix bun dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov share cuotv bun ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv, duqv maaih buonc caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc. Bun haaix dauh haiz liuz naaiv deix Ging-Sou waac, naaiv deix Ging-Sou waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Doqc sou nziex maaih doqc peux, doqc dorngc, doqc daaih gorngv maiv junh gorngv maiv jauh. Yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic, meih mbuo daaih maaih sou koi doqc gan jienv mingh deix wuov ginv longc zuqc wuov deix. Mienh muoz-doic nqa'haav laai naaiv, laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh meih mbuo yiem wuov da'nyeic kang oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Wuov a'hneiv oix laengz zingh haic Tin-Hungh, bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc sou naaiv. Baengh orn nyei mienh muoz-doic nqa'haav laai naaiv, wuov Tin-Hungh caux mbuo zungv dongh yiem oc, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Hnangv nor yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Ih norm hnoi naaiv, nqa'haav laai buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv mienh muoz-doic. Bye bye. Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc.